Shalom selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan. Beterima kasih laban Tuhan ti chukup luar biasa dalam pengidup kitai. Sampai ke diatu kitai tetap besyukur ngagai Tuhan laban pemanah iya enda kala abis laban iya ti udah meri kitai penyaup dalam pengidup kitai. Sekali agi aku nandu ngagai kitai pasal Roh Kudus dalam pengidup kitai. Iya nya malam tu aku madah nusui berita pasal ba jaku Tuhan dalam John 14 ayat 15 ngagai 21 iya nya pasal Roh Kudus ti penyaup enggau penolong kitai. Dalam beberapa minggu ti udah kitai bisi ninga pasal Roh Kudus ti deh tusui bala menyadi kitai bala pastor. Nah sekali agi aku nandu ngambika kitai nemu agi pasal Roh Kudus dalam pengidup kitai. Bisi orang mereti enggau lebih agi tentang Roh Kudus tetapi bisi sekeda orang ti bedau nemu nama Roh Kudus dalam pengidup sida iya. Aku nerima Roh Kudus pengudah aku arapka Tuhan 2014 aku agi ingat ne lebuh aku betul-betul nyerahka pengidup aku ngagai Tuhan aku nerima Roh Kudus tama dalam pengidup aku bagi aku ukai senang suba aku nusi kesaksian mimit dalam pengidup aku ya sebedau aku eh sudah pengudah aku arapka Tuhan. Enda lama kira dua bulan ke tiga bulan baka nya pengidup aku endang kosong ya. Aku nadai ngasai ke nama-nama terjadi pengudah aku arap ke Tuhan. Ngasai ke pengidup aku tu ya agi nitih ke pengidup dunya. Udah lama-lama aku arap ke Tuhan nitih ke pengawa ba gereja aku melayani dia. Bisi aku bisi ngasaika kuasa Tuhan dalam pengidup aku. Nama kebuah aku nyebut ke baka nya laban aku bisi ngasaika perubahan dalam pengidup aku nya. Laban aku pechaya ke Roh Kudus diiri dalam pengidup aku. Lebuh aku nerima Roh Kudus aku nyebut bahasa ti baru uhh bahasa ti enda kala diterima aku. Aku ngasaika diri aku tu uhh bisi peribadi ti ngubah pengidup aku ti mai aku dalam idup begulai enggau Tuhan Yesus. Aku idup aku berubah, aku enda nitihka chara dunya laban aku bisi Roh Kudus ti penyaup aku ti mereti madah ngagai aku, Tu meh jalai ti bendar. Tu meh patut ditengah nuan. Tu meh patut digaga nuan. Dia pengidup aku. Bisi Tuhan dalam pengidup aku. Bisi Roh Kudus. Neh. Neh. Dalam John 14 ayat 15 sampai 21 ditu aku macha ngagai kitai tu besemaya Yesus sebedau Yesus mati sebedau Yesus disalib. Ditu Tuhan Yesus madah ngagai bala murid iya, iya ka besemaya meri Roh Kudus ngagai meri siku penyaup, meri siku penulung, meri siku pemendar dalam pengidup kitai mensia. Ku bacha ka kitai enti kitai. Rinduka Aku, kita deka ngasika pesan Aku. Lalu Aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka meri siku penyaup. Aku deka diau dalam kita belama iya. Iya nya Roh pemendar ke enda ulih diterima dunya, laban dunya enda meda tauka ngelala Iya. Kita ngelala Iya laban Iya diau di dalam kita, lalu deka meruan dalam kita. Amen. 18, Aku deka Aku enda ninggalka kita baka anak batu. Aku deka datai ngagai kita. 19, Aku enda Aku lama da agi dunya nadai agi meda Aku. Tang kita idup deka meda Aku laban Aku idup dalam deka kita. 20, Lebuh maya nya ila, kita deka nemu Aku endang dalam Apai, lalu kita dalam Aku, lalu Aku dalam kita. Ayat 21, Orang ke nerima Aku, lalu ngasika pesan Aku, nya meh orang ke rinduka Aku, lalu orang ke rinduka Aku deka nerima Apai Aku, lalu Aku rinduka sida lalu mandangka Diri ngagai sida. Ha. Jesus ti udah datai ke dunya, Iya sebedau Iya mati, sebedau Iya disergang, Iya meri siti semaya ba dunya tu deka meri penyaup penulung dalam ngagai pengidup kitai. Em. Aku pechaya kitai meretika sapa Roh Kudus dalam pengidup kitai. Ngambika kitai enda keliru agi iya. Em. Laban minggu ti udah kitai bisi ninga dalam jaku Tuhan da jaku meransang Roh Kudus tu endang peribadi. Roh Kudus tu endang bekereja dalam tiga peribadi. Tuhan Allah Taala Apai Yesus enggau Roh Kudus tu endang bekereja dalam tiga peribadi. Maksud iya iya tu tiga dalam satu ya. Iya bekereja dalam sekali pengawa pengidup kitai. Nah, lebuh Jesus udah nadai, lebuh Jesus udah niki ke serega, ya, Jesus enda lenyau. Jesus tu nulung penyaup iya dalam bekereja dalam pengidup kitai lebuh kitai arapka Tuhan. Hmm. Pengudah nya, Roh Kudus tu datai ba dalam kisah pasal para rasul ke pasal dua. Lebuh nembiak Tuhan, sida iya besampi, sida iya bekumpul, dia Roh Kudus bekereja, Roh Kudus nurun ari serega, ku iya. Sebaka api, dia sida iya bejaku dalam bahasa ti nyelai, bejaku bahasa dalam bahasa ti enda ditemu orang. Sida iya baka pengawa Peter ngereja pengawa Tuhan. Sida iya bejaku dalam pengawa ti nyelai. Nyadi orang enda orang ke bukai ti mereti enda meretika pasal sida iya lalu orang ke bansa ti nemu nemuka nya bahasa sida iya. Jadi ditu meh chukup luar biasa kuasa Roh Kudus tu. Mujizat Tuhan iya nya. Roh Kudus kitai bebasa roh. Basa nembiak Tuhan ditu maya nya bekisah pasal rasul kuasa dua sida iya bebasa roh. Bahasa ti perlu Roh Kudus nurun atas sida iya ari serega. Sida iya automatik sida iya bebasa roh. Bahasa ti enda ditemu orang. Bahasa ti enda difaham orang. Tapi sida iya nya meh bahasa roh. Lebuh aku arap ke basa roh tu, lebuh Roh Kudus nurun atas aku, aku nerima basa Roh Kudus. Aku nerima basa Roh Kudus dia. Aku pechaya aku Roh Kudus tu bisi nurun inggap dalam pengidup aku ti penyaup aku nah. Ku Yesus ditu, Yesus tu endang chukup luar biasa Tuhan kitai. Iya bekereja dalam pengidup kitai. Iya meri penyanggup dalam pengidup kitai laban Iya pechaya lebuh kitai bisi Roh Kudus, pengidup kitai bisi pemandar. Laban Roh Kudus tu meri kitai pengidup ti pengelurus, ku iya. Ayat ke 15 sampai ke 17 ditu, Tuhan Roh Kudus iya nya meri kitai penurus enggau pengidup ti pemendar. Pemendar. Iya penyaup kitai deka diau dalam kitai belama-lama iya. Ya. Chunto enti kitai bejalai, ya. Roh Kudus ba depan kitai. Kitai meda jalai. Enti Roh Kudus ba belakang kitai, nah enti kitai nyingkang ba tepi jalai, ba jalai raya, chunto ba jalai raya ya, kitai nyingkang, nah kitai Roh Roh Kudus di belakang kitai. Chunto enti Roh Kudus ba belakang kitai, kitai ngiring Roh Kudus, kitai narit Roh Kudus bejalai dalam belakang kitai. Nyadi kitai enda meda jalai. Chunto ba tepi jalai, kitai meda enda meda kiri kanan, kitai terus jalai aja ya. Aa tang enti tu meh chunto aku enti bisi Roh Kudus dalam pengidup kitai, Roh Kudus depan kitai, Roh Kudus narit kitai bejalai. Roh Kudus meda meda kereta depan sepiak kiri. Enggau sepiak kanan oh nadai kereta jalai mintas jalai raya. Tu meh pengidup kitai enti bisi Roh Kudus. Roh Kudus dulu dalam pengidup kitai, ukai Roh Kudus dalam belakang pengidup kitai. Enti Roh Kudus di belakang kitai, kitai charut. Nama ku madah baka nya? Kitai charut. Idup kitai enda nadai Roh Kudus. Enti kitai ngelakka Roh Kudus nya di belakang kitai, idup kitai enda mansang. Idup kitai ukai pengidup ti baru. Kitai enda nemu nama reti pengidup pemendar kitai laban iya meda 17 ke iya nya roh pemendar ke enda ulih diterima dunya laban dunya enda enda meda tauka ngelala kitai. Kitai ngelala iya laban iya diau dalam kita lalu deka meruan dalam kita. Em. Roh Kudus ke ke enda ulih diterima dunya. Nama kebuah? Laban dunya enda muka ati ke Roh Kudus. Laban dunya enda nemu sapa Tuhan, enda nemu sapa Roh Kudus. Tetapi kitai orang ti arap ke Tuhan, kitai nerima Roh Kudus, kitai bisi pengidup, kitai bisi roh ti pemendar ke Tuhan Yesus. Tu meh Tuhan bisi dalam pengidup kitai, Tuhan diau dalam pengidup kitai. Enti nadai Roh Kudus, kitai enda nemu reti pengidup. Kitai enda nemu reti baka ni kitai deka idup ba dunya tu enggau hidup chara ti bendar, enggau hidup chara Tuhan. Tapi lebuh bisi Roh Kudus, kitai nemu reti benar ataupun salah, kitai nemu. Amen. Enti Roh Kudus dulu dalam pengidup kitai, kitai bepanggai ba Roh Kudus, hidup ku pechaya pengidup kitai begulai enggau Tuhan, kitai enda alah. Amen. Ku iya, laban orang ti nerima Tuhan dalam pengidup kita endang bisi Roh Kudus. Nah, bisi siku orang, aku bisi siti cherita. Lebuh iya udah nerima Roh Kudus, iya bisi roh ti pemerani, nadai roh penakut agi. Iya nusui berita manah pasal Tuhan, siku tu iya chukup berani iya. Iya nadai kakang agi laban Roh Kudus tu dulu dalam pengidup iya. Roh Kudus tu bekereja dalam pengidup iya. Nah, aku pechaya lebuh kitai diiri ulih Roh Kudus, lebuh kitai Nerima Roh Kudus dalam pengidup kitai enggau ati ti lembut, enggau ati ti baruh ati. Tuhan deka ngiri pengidup kitai enggau Roh Kudus. Roh Kudus nyadi saksi dalam pengidup kitai, ku iya. Amen. Tu jaku Tuhan ti aku arap ke jaku Tuhan tu ti meri pemansang dalam pengidup kitai. Laban pengidup kitai bisi Roh Kudus, pengidup kitai nemu nar tauka salah tu ku nandu sekali agi. Laban Roh Kudus tu penulung enggau penyaup kitai, kitai harus bepanggai ba Roh Kudus. Kitai harus bepegai ba Roh Kudus. Kitai laban kitai pechaya, aku pechaya Roh Kudus tu ukai sekadar dibiarkan kitai baka nya aja. Laban Jesus tu deh semaya Roh Kudus deka iya deka meri Roh Kudus dalam pengidup kitai. Em. Roh Kudus endang meri kitai pengidup iya megai jari kitai, iya diau dalam pengidup kitai. Roh Kudus tu meh ti penyaup tujuh kitai ba dunya tu. Dalam Rom ayat Rom 8 ke 10 dia madah ke sampai 12 dia. Roh Kudus ti meri kitai pengidup ti pengelurus ke. Roh Kudus ti meri kitai pemenang ke. Dalam Rom 8 itu iya madah Roh Kudus ti meri kitai pemenang. Amen. Nah, enti kitai bisi Roh Kudus, kitai enda alah laban Iblis laban kitai mereti pemendar dalam pengidup kitai. Amen. Ya. Aku arapka kitai nerima Roh Kudus pagi tu dalam jaku firman Tuhan tu. Belajar ari Roh Kudus. Lebuh nuan besampi, kitai belajar ari Roh Kudus. Tu Roh Kudus tu chukup manah. Roh Kudus tu tu meh Yesus dalam pengidup nuan ti pengibun kitai. Amen. Nah, aram kitai besampi. Aku akan pimpin kitai dalam sampi awakka kitai meretika Roh Kudus, nerima Roh Kudus dalam pengidup kitai. Laban Roh Kudus tu chukup lembut. Roh Kudus tu nerima orang ti arapka Iya. Roh Kudus tu nerima orang ti muka ati ke Iya. Laban enti nadai Roh Kudus dalam pengidup kitai, kitai enda nemu reti bendar enggau tauka salah dalam pengidup kitai. Kitai bisi pemendar, kitai bisi pemenang. Amen. Haleluya. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih Roh Kudus. Tuhan Allah Taala. Jaku Tuhan ti bendar menyadi. Pagi tu Tuhan berandau ngagai aku. Barang sapa ti nerima Roh Kudus dalam pengidup iya, iya deka meda kereja jelai terjadi dalam pengidup iya. Aku pechaya lebuh kitai muka ati ngagai Roh Kudus, dia nuan deka ngasaika pengidup nuan deka diubah, deka berubah. Haleluya. Tuhan, kami anembiak Nuan ti rinduka Nuan amat Apai. Terima kasih Tuhan Yesus, sekali agi Tuhan iri kami enggau Roh Kudus Nuan. Iri iri kami setiap anembiak Nuan ti ninga jaku tu Tuhan, Roh Kudus ti hidup Tuhan dalam pengidup kami. Dalam pengidup sida ya Allah Taala. Roh Kudus nya penulung penyaup sida ya Allah Taala. Lebuh sida iya jerap pengidup bagi jari Nuan Roh Kudus. Sida iya meda ke depan, sida iya enggai meda ke belakang Tuhan. Sida iya ka Roh Kudus tu dulu bejalai ari sida iya. Ukai Roh Kudus tu di belakang sida iya Allah Taala. Ku pechaya Tuhan, lebuh Roh Kudus Nuan bisi dalam hidup kami, kami mereti Tuhan pengidup ti pemendar. Kami mengerti Tuhan pengidup ti amat, pengidup ti patut dikereja kami, benar ataupun salah Tuhan. Kami nemu Tuhan, laban Roh Kudus tu negu kami Tuhan. Laban Roh Kudus tu tegu sida iya Allah Taala. Sida iya. Bai sida iya semak Nuan Roh Kudus, iri sida iya sekali Roh Kudus. Pechaya Tuhan, Nuan ti mulia, Nuan ti lembut, Nuan ti pengasih, Nuan ti pengerindu Allah Taala, Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Iri kami Tuhan, kuasa Roh Kudus Nuan. Dalam nama Yesus Kristus kami ada besampi. Amen. Tu aja menyadi jaku Tuhan ti bai aku. Ku arap kitai sama diberkati. Tuhan berekatka kitai pagi tu. Amen.